mesdames et messieurs. 5, 4, 3, 2, 1. C'est parti, officiellement lancé. Sous vos applaudissements, mesdames et messieurs. Merci. Et voilà donc. Servi teknolozi pou le bien-être de la population, pou lavansman de tou dimoun. E dan sa lemond ki pe modernize, ki dinamik, kot sanzman li toulezour, e kot sa bann resers ki pe fer, bann devlopman ki pe ena, bann lavansman teknolozik ki pe ena, li tel ki nou bizin fer de sort nou pa kapav res an aryer. Sinon, non selman ki se nou ki perdan, me lezot pou depas nou par boukou. Mo'nn pran responsabilite, lepep, biensir, inn met nou dan gouvernman, zordi mo Premie Minis, me mo bizin asim sa responsabilite, mo bizin travay pou sa responsabilite ki'nn donn mwa la. E li pa zis pou Premie Minis, pa zis pou minis, depite, pou tou dimoun. Tou anplwaye, tou dimoun, anplwaye di sekter gouvernman, anplwaye di sekter prive. Kan nou pran enn responsabilite, nou pran enn travay. Nou bizin ena disiplinn. Nou bizin reponn a lapel de sa travay la. Nou bizin arete sa sistem kot nou kalkile, e petet se inpe pourkwa, parfwa, ena dimoun dir, "Ey, mo le al travay dan tel plas." Parski kifer zot kalkile dan sa plas la, be lamwatie lertan pou kapav repoze, lamwatie lertan pou travay enn tipe. Pa posib sa. Dan lemond dan ki nou pe viv zordi. E mwa, mo dir li, mo dir li fransman, mo pa per. Pou lepei kapav avanse, pou nou kapav fer progre, fode nou tou nou asim nou responsabilite. Mo pa kapav pe koz ar ou la, mo pe dir ou sa bann zafer la. Apre kan mo sorti la, olie mo al travay, mo al diverti. Oubien mo al kas enn poz dan kanpman. Mo pa pe dir pa kapav al kanpman. Get sa. Mo pa enn kritik ki dimoun ena kanpman, ki al dan kanpman, me ena so ler. Kan ler travay, bizin travay. Kan ler pou ale pou lwazir, pou diverti. E sa osi diverti, bizin konn diverti. Anfin, mwa, mo ena mo prinsip de divertisman. Mo ena mo prop definision. Me selman ena dimoun ki ou fer. Li servi pouvwar ki li ena pou al fer bann zafer ki, anfin, mo pa al rant dan bann lezot kiksoz ki, zordi telman nou pe gagn proze extraordiner. Prezidan, akote nou la. E lansien prezidan, vwala. Li relie a enn database avan yer. E sa database la donn tou informasion lor kolonn la e lor asset la, kan inn fer so procurement, kan nou'nn amelior li, kan enn travayer inn travay laba, konbien overtime inn koute, sa sistem la li relie tou. Alor sa, savedir nou nepli zer nanye dan bann rapor, nou zer tou lor GIS. E la, sa lekran la, li pull tou rapor otomatikman depi lor sistem la. Nou pa bizin prepar rapor, sistem la dir nou kot nou arive, e nou gagn so status, ki kote proze inn fer, et cetera. E mintnan nou rant lor le sistem de vwari. Imtiaz.